Una de las canciones de rock más potentes de la historia, Ji, Ji, Ji. Habla sobre la paranoia de la droga y la psicopatía. También es conocida como el pogo más grande del mundo. Su letra enigmática, su ritmo frenético y su historia real incierta hacen de este himno ricotero una obra única. Tanto es así que dio origen a leyendas urbanas y muchas teorías acerca de su significado. Fue compuesta por el vocalista Indio Solari y el guitarrista Sky Bailinson, ambos miembros de Patricio Rey y sus Redonditos de Ricota. La canción formó parte de Octubre 1986, el segundo disco de estudio de la banda de rock argentina. Hay una historia perversa sobre 4 chicas que estarían de vacaciones en Mar del Plata. Se dice que, en el verano anterior al año de lanzamiento de la canción, 3 de ellas decidieron salir de fiesta una noche. La cuarta se quedó en el departamento porque estaba cansada. Al llegar a la discoteca, una de las amigas se dio cuenta de que se había olvidado su DNI y regresó por él. Como recordaba que lo había dejado a mano, no encendió la luz para no despertar a su amiga, solamente lo agarró y volvió a salir. La noche de fiesta se convirtió en una pesadilla cuando las 3 volvieron a casa y encontraron a su amiga descuartizada. En la pared, se podía leer una frase pintada con sangre: jijiji, gracias por no prender la luz. A pesar de la repercusión de esta leyenda y de que muchos hayan tratado de analizar los versos intentando relacionarlos con la historia, nada de eso es cierto. Indio Solari aclaró en una entrevista que la real inspiración para la canción fue la paranoia y la psicopatía, 2 temas bastante recurrentes en la escena del rock en la época. No lo llamaría de la experiencia con las drogas, que en este caso tiene otra pretensión, sino que está hablando simplemente de cuando alguien está a la deriva dentro de esa situación. Sobre el destacado título de la canción, el vocalista explicó que se trata de una risa medio perversa que termina no afirmando nada en concreto. Otros significados posibles. Aunque para Solari la historia de esta canción provino de la paranoia de la droga y la psicopatía, nada impide la posibilidad de que la letra tenga un doble sentido o incluso un mensaje subversivo. De hecho, hay quienes interpretan los versos de la canción dentro de un contexto más amplio, relacionándolos con la represión y la resistencia durante la dictadura argentina. Si bien la canción puede parecer surrealista a primera vista, se puede encontrar mucho simbolismo que alude a la opresión y la lucha por la libertad en un contexto de represión política. Los versos de la canción giran en torno a una serie de imágenes surrealistas y oníricas. Parece narrar una historia fragmentada, poniendo luz a la paranoia y la psicopatía. En este film velado en blanca noche. El hijo tenaz de tu enemigo. El muy verdugo cena distinguido. Una noche de cristal que se hace añicos. La primera estrofa demuestra que lo que está sucediendo es como una película. Pero la imagen es borrosa o distorsionada, lo que puede sugerir cierta confusión en la percepción de la realidad. La canción sigue para un estribillo lleno de suspense e intriga. No lo soñé. Se enderezó y brindó a tu suerte. No lo soñé. Y se ofreció mejor que nunca. No mires, por favor. Y no prendas la luz. La imagen te desfiguró. En estas líneas, nos confrontamos con la idea de que la verdad puede ser demasiado difícil de soportar o entender completamente. La canción se dirige hacia un espacio de tensión con muchos elementos de violencia, opresión, desolación y locura, que crean una atmósfera oscura y perturbadora. Este film da una imagen exquisita. Esos chicos son como bombas pequeñitas. El peor camino a la cueva del perico. Para tipos que no duermen por la noche. Incluso aquello que puede parecer inofensivo o inocente representa un potencial peligro, como la imagen de los chicos como bombas pequeñitas. No lo soñé. Ibas corriendo a la deriva. No lo soñé. Los ojos ciegos bien abiertos. La idea de alguien que está corriendo a la deriva sugiere que la persona sí está en movimiento, pero sin dirección o propósito definidos. Además, no puede ver o comprender completamente lo que sucede a su alrededor, a pesar de estar con sus ojos bien abiertos. Ya al final, se mantiene con una atmósfera llena de tensión. El montaje final es muy curioso. Es, en verdad, realmente entretenido. Vas en la oscura multitud, desprevenido. Tiranizando a quienes te han querido. Nos confrontamos otra vez con elementos de violencia u opresión en los versos finales, seguidos de la idea de actos de traición o crueldad. Finaliza con una referencia al desastre nuclear en Chernobyl, que ocurrió a finales de abril de 1986, pocos meses antes del estreno de la canción. Olga Sudorova. Vodka de Chernobyl. Pobre la Olga.
crepó. Olga Sudorova es un personaje ficticio que representa a las víctimas de Chernobyl, que sufrieron no solo con las consecuencias del desastre, sino también con el estímulo del gobierno soviético a que la población consumiera vodka para inmunizarse contra la radiación. En otra versión de la canción, también en mención al desastre nuclear de Chernobyl, el tema sustituye estos versos por gritos de Chernobyl, Chernobyl, Chernobyl.